Assalamu alaikum baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Hani bii n na Kunkujang UDP Political Bureau YouTube channel, n naata kotenke ka ali kontoŋ. Bii ŋa miŋ soto ali ye, wo le mu Bakso Jaiteh, APRC la Bakso Jaiteh, n si a lamoyi ate fanaŋ na kumakaŋo la. Ŋa ali kontoŋ baake, aniŋ ali baadimmaa loŋ Sulayman Cham, UDP Political Bureau Kunkujang Keita YouTube channel. Moo wo moo be n follow kaŋ, si subscribe, ŋa like, ŋa share fanaŋ, inshallah. Ŋa ali kontoŋ baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bii n fintita naŋ ne ka naa ŋa meŋ seedeyaa, ŋa meŋ je. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa meŋ seedeyaa, ŋa meŋ je. The sincere and honest and President Barrow kanuntewolu, i naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka kuu ke. Kuwo meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi even ka i faŋ yitandi social media kono, aniŋ even ka i faŋ yitandi puru President Barrow ye a loŋ i ka meŋ ke patiyo kono. Alhamdulillahi. N naata wo moo kende saboolu je fo naani ɲoŋ. Meŋ keta Lamin Saidy. Lamin Saidy, a kebaaroo, a be meŋ ke kaŋ, a be meŋ ke kaŋ duuma la ɲiŋ sunkaroo kono, alhamdulillahi rabbil alamina, President Barrow. A maŋ ke a ke nte le. Niŋ n diyaamuta, maybe moolu si a miira ko Lamin Saidy naata le a ke n ye. Ŋa meŋ je, wallahi, n maŋ lafi President Barrow filindi la, n ka wo le fo teŋ. Moolu naata jaŋ, kiliŋ nte, fula nte, saba nte, niŋ moolu diyaamuta ko Lamin Saidy taata i la kooridaalu kono ka sukuroolu dii i la, ka kodoolu dii i la, ka mbuuroolu janjandi dulaalu to taariŋ. Ŋa wo fanaŋ je n ɲaa la le. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko i ka a fo i ko ko. Sidi SK Njie. Sidi SK Njie. Sidi Njie. Wallahi billahi tallahi, ɲiŋ dindiŋo, a ka taa ɲaameŋ, a be mala la wo le ɲaama. Ɲiŋ ne ŋaniyo seneyaata President Barrow ye. Ɲiŋ ne ka dookuwo ke President Barrow. Ɲiŋ ne ka a la kodoo bondi, a la salary muumee bee, ka a bee dii moolu la, because of President Barrow la interest kaŋ. This is why n ko Sidi Njie, niŋ moolu ye a maa, n ko he is swallowing a bullet for President Barrow. And is very untouchable. He's very sincere and honest and dedicated. A ka kuu ke le, a buka a yitandi. Aduŋ wallahi n ka ɲiŋ meŋ fo, Yaya Kompin jamaa ye n seedeyaa a la. N ka ɲiŋ meŋ fo, moo jamaa ye n seedeyaa a la. I ko kunuŋ, i maŋ Sidi loŋ. Bari bii, Sidi ka meŋ ke, a ka a la telefonoo meŋ sika, a ka a ɲaa yele moolu ye, a ka tooɲaa meŋ fo i ye. Aniŋ a ka moo jamaa la haajoo jaara kulloo kono, i te a moyi la a daa la, i te a je la a faŋ yitandi. Thank you very much, Sidi SK Njie, the Njie of Sidi. Niŋ n bota jee, i ye taa our able honorable member, Honorable Soko Singhateh. Niŋ i maŋ a je siiriŋ daa to, a loŋ ko a be kodoo meŋ hame kaŋ, a maŋ a soto. Billahi. N maŋ tara fale kulu tentu la, n maŋ tara moo ka finti ka a fo ko no, moo wo moo ye nte loŋ, billahi wala. A kodi te ɲinnu bulu, a darija te i la, a fonko te i bulu, meŋ si a tinna noo i si a fo noo ko, puru nte ŋa finti to ŋa diyaamu, ŋa meŋ seedeyaa a la, aduŋ a maŋ ke ko i tilinta nte la maafaŋo la. Moolu le ka a fo n ye. Woto Honorable Soko Singhateh, i be meŋ na President Barrow ye, kulloo kono, kulluŋ ajma'ina, Ala wo Maari, Ala ye a faliŋ i ye kayira baa kataŋo. Soko, niŋ a be siiriŋ banta, moo wo moo naata, fo niŋ harijoo te a buloo kono. Niŋ i maŋ a je banta siiriŋ doroŋ, a loŋ ko a lafita meŋ na, a maŋ wo le soto noo. Bari ɲiŋ ne ŋaniyo seneyaata, ɲiŋ ne ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko moo buka a kalamuta, ɲiŋ ne niŋ moolu ka tanjuŋ President Barrow, a bee President Barrow la interest o kaŋ. Aduŋ ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ, niŋ a be a dii la on behalf of President Barrow, not on behalf of them and the NPP. Hey, ali ŋa fata ɲoo ma. Ali ŋa taa ŋa kayiroo je. Kuwo meŋ ye a loŋ ko NPP, i la moolu ka meŋ taamandi on behalf of President Barrow. Wallahi billahi taala wo ka siyaa. Aduŋ President Barrow ka meŋ ke, hani ntolu la time wo buka ke noo. A be deeriŋ a kaŋ, moo buka a loŋ. NPP, moolu ɲanta wasa la le. Wasoo, moolu ɲanta wasa la le. Hey, kuu jamaa le ka taama duuma la jaŋ de. Aduŋ moo doolu be jee, i ka meŋ soto, i maŋ a loŋ ko President Barrow darijoo le ka a tinna i ka wolu soto. President Barrow darijoo le ka a tinna moolu mennu ka kuu ke i ye. Because of i la President Barrow kanoo kamma. Bari niŋ hadamadiŋo i ko i buuɲaa dulaa, niŋ i ko be jee noondi la. Billahi tallahi niŋ kayiroo naata waatoo meŋ, i si nimisoo soto. N ko, NPP, ali la horoma dulaa le mu a ti, ali la buuɲaa dulaa le mu a ti, ali la survival dulaa le mu a ti. Moo jamaa ka moolu horoma, i ka i buuɲaa, President Barrow jikoo kaŋ neŋ, aniŋ NPP jikoo kaŋ. Woto, moo wo moo be NPP, i be APRC, i hakkiloo tu faŋ to. N maŋ n faŋo bondi jee, i hakkiloo tu faŋo to. Niŋ i ye a moyi moolu ka i kumandi, daliili ka a tinna moolu ka i kumandi. Patiyo warata le. Bari niŋ i taata i futoo bota jee, Dukare, wo too boo, a taamandi aniŋ ŋaniya senuŋo la, a taamandi aniŋ commitment la, a taamandi aniŋ sincerity la. A maŋ ke faŋ yitoo ti. Billahi wallahi, kuwo doolu ka taama duuma la. Niŋ wo le ka i faŋ yitandi nuŋ. N ka ɲiŋ mennu too fo teŋ, tanu nuŋ bii n te futa la bii to. Bari wolu maŋ lafi big up kuu la, i maŋ lafi faŋ yitandi kuu la, itolu ka naa le i ye a ke. I ko on behalf of President Barrow. Because i ye a loŋ ne i fota tarankandiŋo niŋ i la buuɲaariŋo. President Barrow le. Woto, n baadiŋ NPP nkoolu aniŋ alliance partners. N be daamiŋ to, ali ŋa a kanu. N be daamiŋ to, ali n kali la positive things olu fo. N be daamiŋ to, ali n kali taa duuma la, niŋ moo ye problemoo cause noo, n kali diyaamu duuma la, ŋa bo personal attackolu la jana. Wo maŋ nafaa feŋ na. Ŋa bo gaaruwaalelu la, wo maŋ nafaa feŋ na. Ali ŋa a juubee. N be ɲiŋ horomoo niŋ buuɲaa meŋ kono, wo be noocoo noo la ɲaameŋ. Wo be bambaŋ na ɲaameŋ. Wo be continuer la ɲaameŋ. Wo le kummaayaata. Woto, thank you very much. Hadamadiŋo, niŋ meŋ ye a ke ŋa. Abubacar Jawara, ŋa a fanaŋ je le. A be sukuroo talaa kaŋ on behalf of President Barrow aniŋ NPP nkoolu bee, ŋa wo fanaŋ je le, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Ŋa our able young talented Kebba Madi Bojang. Thank you. This is what we expect everybody. Puru ŋa ɲoo maakoyi noo, ŋa ɲoo kidimandi noo, ŋa ɲoo warandi noo ɲaameŋ, ŋa Kebba Madi je in the forum. A be sukuroo talaa la a la Jinkong brothersolu teema, mennu ye a muta faalu niŋ diŋolu niŋ brothersolu niŋ feŋolu throughout the country. Thank you very much, Kebba Madi Bojang. We are very much happy and proud. Your leadership is one of the best. Thank you, Kebba Madi. Very sincere and honest and dedicated and committed to the ideology of President Barrow and the NPP. I ye feŋ ferendiŋ ke, moo ye feŋ ferendiŋ ke ɲiŋ sunkaroo kono. Ala wo Maari, Ala ye a faliŋ i ye miliyoŋolu la. We have seen. Ŋa meŋ je, n ka wo le fo. Ntolu maŋ faŋo fo. Bari n lafita party militantolu, niŋ meŋ buloo ɲikinta, i ye finti, i ye a yitandi party militantolu la, n kali ɲoo faasaa, duniyaa, ɲoo kidimandoo la, ɲoo warandoo la doroŋ, to make sure ko n lafita futa la daamiŋ ŋa a fe. Thank you for the donors. Mennu ye a tinna ko sunkaroo, a be diyaariŋ ko talaŋ. Woto, n be moo bee tentu la, moo maŋ mennu fanaŋ loŋ, i ye a ke, n be i tentu la, n be i jayi la. N be duwaa la i ye, Ala wo Maari ɲiŋ ɲoŋolu siyaa la. Woto, niŋ i ye a je kuwo doolu, N ka lafi i ye i leŋ kenema. N ka lafi moolu fanaŋ ye i yaakaar wolu doolu la. Because patiyo, President Barrow ye a fo le ko NPP, a maŋ ke a taa ti. A ka ɲiŋ buŋolu meŋ be loo, a la headquarters, a ko a maŋ ke a taa ti. Woto moo wo moo be dookuu ke la, i ye i faŋ ke koo, i maŋ a ke President Barrow, i ka a ke i faŋo le. Because siniŋ soomoo, i fanaŋ si presidentyaa soto noo wo patiyo kono le. Woto moo wo moo kana ke fenti naŋ, i ka cijafaritoo kumoolu fo, meŋ si a tinna noo ko patiyo a si regirega. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Ali ali la patiyo kanu, ali ye ali la patiyo push, niŋ i tente soomee diŋo si ke noo jee le. Woto, ali ŋa patiyo samba, woto ŋa moo bee tentu, ŋa ali cayi, ŋa mennu je, daa i be sunkaroo moolu maakoyi kaŋ, under NPP la cover kono, woto ŋa bee tentu and APRC, woto ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. Thank you, our able, young, talented, intelligence, Sidi SK Njie, wallahi. I la office-oo kono, niŋ hadamadiŋo meŋ ka jii jee, hadamadiŋo meŋ ka i la problemolu fo i ye, wallahi niŋ doo mu i ti, i si a fo ko, bari i ye President Barrow le kanu. I lafita a la ɲaato taa la, i lafita a tutu la, tutu ɲaa la soomoo soda. Hani katapila ko pam, a te a jiijandi noo la. Well, thank you very much, our young talented. May Allah bless and protect an entire team. Ala baraka baake.